Yma ym mhentre Llanberis yng Ngwynedd mae unrhyw sôn am dai a phroblemau cartrefi yn anharwain ni'n syth at y ddau dirfeddianwr mawr sydd wedi bod a'i dylanwad yn drwm dros y cylch yma ers cenedlaethau lawer. Y cyntaf oedd stad y feinol sydd bellach wedi crebachu bon yn llwyr ac wedi gwerthu'r rhan fwyaf o'i hiddo tu allan i'r feinol ei hun. Y llall ydy ymddiriedau elusenol ysbyty Rhuthun, a hyd yn oed os ydy teitl o'r fath yn awgrymu landlord heilionus a charedig, yn sicr nid dyna dystiolaeth amryw o'r tenantiaid, sydd heddiw yn cwyno am gyflwr triennus i tai ac yn disgrifio'r cyfan fel un sgandal gywilyddus, a rhai yn mynd mor bell â honni fod rachmaniaeth ar waith yma, ac yn cyplysu'r holl sgandal hefo enwau rhai o uchel swyddogion yr eglwys yng Nghymru. Mae'r stori yn dechrau o ddifri yma yng nghanol yr hen adfeilion hyn sydd bellach yn eiddo i'r weinyddiaeth am ddiffyn. Yma unwaith y safau'r tŷ di cartre yr esgob Gabriel Goodman a symudodd i fyw i Llanberis yn dechrau'r ail ganrif ar 15 a phrynu'r rhan helaeth o'r tir lle y saif y pentre heddiw. Brodor o Ruthin oedd yr esgob, ac ar ei farwolaeth fe adawodd y cyfan o'i iddo i ymddiriedau elusenol ysbyty Rhuthun, gan orchymyn fod yr elw o'r stad i fynd i dlodion cylch Rhuthun. Fe dyfodd y stad honno yn bentre chwarelyddol poblog, a chyfran sylweddol o'r boblogaeth yn denantiaid i'r ymddiriadaeth. Dros y blynyddoedd fe brynodd amryw ohonyn nhw eu cartrefi ar brydles, a gwneud hynny drwy aberth galed allan o gynilion cyflog pitwr chwarel. Ei prynu yw colli drachefn pan ddeuai'r brydles i ben. Roedd eraill yn bodloni ar fod yn denantiaeth drwy gydol ei hoes a'i rhenti fel rheol yn gymharol isel. Ond yn dechrau'r 60au fe welwyd newid polisi yn hanes yr ymddiriadaeth. Fe sylweddolwyd fod cynnal ac atgywirio'r tai yn costio mwy na'i gwerth, a dyma fynd ati i gynnig gwerthu cartrefi ynghyd â'r rhyddaliad i'r tenantiaid. Fe fanteisiodd yr rhai a fedrai fforddio gwneud hynny ar y cynnig hwnnw, ac yn hytrach nag ail osod unrhyw diau yn wag, fe'i cynigid ar y farchnad agored i'r sawl oedd yn fodlon talu'r pris mwyaf. Fe brynwyd strydoedd cyfain gan hen gyngor gwirfau yn y cyfnod hwnnw, a'r tai yn cael ei cynnig yn ôl yn syth i'r tenantiaid am yr un bris. A'r tenantiaid hwythau yn mynd ati wedyn i'w hatgywirio fel ei bod heddiw yn werth i'w gweld. Ond yn ddieithriad bron, roedd y tai a gynigid ar y farchnad agored yn mynd yn ail gartrefi i estron, gan na fedrau cyplau ifanc oedd yn ddigartre yn Llanberis bydd gystadlu ag arian parod y bobl ddwad. Dyma stryd Llaen uchaf. Does na ond 9 o dai yn y stryd i gyd a 7 o'r rheini heddiw yn dai ha, am fod yr ymddiriedau elusenol hon yn mynnu fod cael pris uchel am dŷ yn bwysicach na rhoi cartre i'r di-gartre. Heddiw mae yna dros 40 o dai yn y pentre yn perthyn i'r ymddiriadaeth, ac amryw o'r tenantiaid yn mynnu fod eu cyflwr yn driennus o anfodd hawl. Ond cwyno a chwyno, mae yna lu o welliannau eto heb ei gwneud. Yma yn Rhes Eilian mae yna 4 o dai oedd unwaith yn gartrefi cysurus. Bu'n rhaid i'r cyngor lleol roi cartre i denant rhif 2 am fod cyflwr y tŷ mor ddrwg. Fe'i prisiwyd o am 1,500, ond i werthu am bron i 4,000. Mae rhif 3 ar werth o hyd, a hynny am dros 2,500 wedi'r cyngor unwaith eto ail gartrefi'r tenant. Mae tenant rhif 4 yn gobeithio cael yr un driniaeth, ond rhif 5 eisoes yn dŷ ha. A'r awgrym sy'n cael ei wneud gan aml un ydy i bod ei bellach yn bolisi pendant gan yr ymddiriadaeth i wrthod atgywirio tai, gan ddisgwyl y bydd i'r tenantiaid symud allan mewn anobaith, a hwythau wedyn yn medru gwerthu'r tŷ am grocbris. Dyna ystyr rachmaniaeth, ac o hynny yma nhw'n cael ei cyhuddo. Pwy felly ydy ymddiriedolwyr tlodion Ruthin tybed? Dyma i pen cadlys yma yn Llanberis, yr hen sinema hon sy'n ddoli'r i lygad y mwyaf goddefgar ohono ni. Dyma'r stordi ar gyfer yr atgywirio, ac yn ôl rheolau'r elusen mae'n rhaid i gosta'r atgywirio ddod allan o'r henti. Dydy hi ddim yn gyfrinach chwaith mae gwaith yr ymddiriedolwyr ydy rhedeg yr elusen bydd yr ymddiriadaeth ac ar draul y tenantiaid. Ond nid yma yng nghanol yr aflerwch y dowch i o hyd i'r ymddiriedolwyr. Nid pobl o'r cylch yma ydyn nhw, ond eto mae henwa nhw yn ddigon cyfarwydd ar bob aelwyd yng Nghymru. Pobl fel
archesgob Cymru, y gwir barchedig Dr Gwilym o Williams, esgob Llanelwy, Warden Ruthin, a phrifathro ysgol breswyl Bonedd Ruthin. Dyna rai o'r llywodraethwyr, a nhw yn y pen draw sy'n gyfrifol am gyflwr y tai hyn. Mae unrhyw elusen o'r math yma'n cael ei reoli gan y Comisiwn Elusennau yn Llundain, a hwythan ni tro yn penodi 12 o lywodraethwyr lleol i'w rhedeg. Ond mae'r gofal uniongyrchol am y tai yn syrthio ar ysgwydda'r panel o 5 o reolwyr, a hwythau'n gweithredu drwy gynrychiolydd yn y fan ar lle. Yr un ydy'r cynrychiolydd a'r cwmni o arwerthwyr sy'n gwerthu'r tai, ac yn derbyn y comisiwn arferol am wneud hynny wrth gwrs, a pho uchaf y pris, uchaf y comisiwn. Gyda tua 40 o deuluoedd yn y cylch yn ddi-gartre, mae gweld cypla ifanc ar drothwy bywyd yn byw mewn carafanau yn olygfa gwbl gyfarwydd yn y pentre erbyn hyn, a dim siawns o gwbl ganddyn nhw i brynu tŷ eu hunan, tra bo'r pentra'n feca i berchnogion tai ha, a'r tai a rent o'r herwydd yn mynd yn brin fel air. Un gwr sydd wedi brwydro'n gyson i dynnu sylw'r cyhoedd at hanes ystâd ydy'r Cynghorydd Trevor Wyn Williams. Mr Williams, be'n union ydy'ch cwynion chi ynghylch tai yr ymddiriadaeth yma? Wel, y gwyn fwyaf ydy nad yw'r tenantiaid ddim yn cael repairs i'r tai. A mae rhai o'n nhw yn byw mewn cyflwr ddigalon dros ben. Tamp, dŵr, yn dod i mewn i'r tai, i'w toiles nhw'n ben draw yr ar, dim dŵr poeth yn y tŷ, ac felly ymlaen. Ydych chi roed enghreifftiau ni o lle maen nhw'n gwrthod gwneud atgyferiadau i'r tai, lle? Wel, di hyn ddim yn broblem o gwbl. Mae yna nifer o dai o'r fath yma, lle maen nhw wedi gwrthod gwneud dim math o repair. Yr unig help maen nhw'n gynnig ydy i rhoi y stwff, y plastar ac ymlaen i'r tenantiaid i wneud y gwaith eu hunan. A'r tenantiaid yn aml iawn ddim yn gallu wneud hyn o achos iechyd a henaint ac yn ymlaen. Ond dim yn wir i ddweud bod rhenti'r tai yma ar y cyfan yn eithriadol oesol ac na fedra nhw'n disgwyl llawer iawn o atgyfeirio mewn gwirionedd am rent maen nhw'n dalu? Wel, mae hyn yn wir hefyd. Mae'r rhenti yn ddifrifol oesol. Ond ar y law arall, dych chi'n gweld, mae yna help i gael at yr rhent y dyddiau yma. 15 mlynedd yn ôl do hyn ddim yn bod. Ond heddiw, os ydy'r rhent yn ychal a'r tenant methu fforddio rhent, mae yna ffordd iddo fo gael help. A mae'r cyngor yn rhoi help iddyn nhw i gyd. Ydy'r rhent ei hun ddim yn broblem. Mae yna rei pobl yn trio awgrymu bod yna rachmaniaeth mynd ymlaen fan hyn, bod nhw'n trio cael bobl allan o'r tai i gael ei gwerthu nhw am bris uchel. Oes yna sail i'r gred yma? Wel, oes, mae yna nifer o dai yn Llanberis sydd wedi mynd i gyflwr mor ddrwg a fod ni fel cyngor wedi gorfod symud y tenantiaid i dai council. A gyntaf mae hyn yn digwydd wrth gwrs, mae'r tai yn mynd ar werth, ac mae yna rai yn nhw wedi gwerthu ar 2 gwaith pris'r dosbarth, ac felly yn rhoi nhw allan o afal bobl lleol. Mewn geiriau eraill, maen nhw'n mynd i'r bobl gyfoethog. Ond pwy felly ydy tlodion Ruthin sy'n derbyn yr elusen ar drail tenantiaid Llanberis tybed? Dydy cyfrif yr ymddiriadaeth ddim yn cael ei wneud yn gyhoeddus fel rheol, ond fe lwyddon ni ddod o hyd i beth gwybodaeth. Ar hyn o bryd mae yna dros 100,000 o bunnau yng nghoffra'r ymddiriadaeth, wedi fuddsoddi mewn gwahanol fannau, a'r sefydliad sy'n derbyn yr rhodd mwyaf o'r elw ydy ysgol breswyl Bonedd Rhuthun. Dyma dlodion Rhuthun heddiw yn ôl yr ymddiriadaeth. Mae gweddill yr elw, sef tua 3,000 o bunna'r flwyddyn, yn mynd i gynnal y tai hyn. 12 ohonyn nhw i gyd, lle mae'r tenantiaid yn byw yn hollol ddi-rent, hefo gres canolog ym mhob un, a'i cyflwr yn well na godid yr un o dai yr ymddiriadaeth yn Llanberis. Un o aelodau'r ymddiriadaeth ydy Warden Ruthin, y Parchedig J Elwern Thomas. Byddech chi'n derbyn yn y lle cyntaf, Mr Thomas, fod cyflwr y mwyafrif llethol o'r tai yma yn Llanberis yn wirioneddol ddrwg? Wel, ym mhob carfod o'r rheolwyr, rydyn ni'n trin a thrafod cyflwr y tai ac yn ceisio gweld sut i allu repario rhai ohonyn nhw beth bynnag. Dwi'n sylweddoli wrth gwrs nad oes na ddim cysylltiad uniongyrchol rhwng yr eglwys a'r ymddiriadaeth yma, ond fel mae'n digwydd mae nifer o uchel swyddogion yr eglwys yng Nghymru yn ymddiriadolwyr. Rwan, os na ddim gwrthdaro fan hyn rhwng egwyddorion Cristnogol a thrio cael hynny o elw fedrwch chi am y tai? Wel, mae'n rhaid i ni weithredu
yn ôl gofynion y Comisiynwyr elusenau. Ac onid ydy'r gofynion hynny yn wrth Gristnogol? O na, acdyn. Dwi'n credu bod nhw'n wrth Gristnogol. Maen nhw yn gofyn i ni, wrth gwrs, fedrwn ni ddim defnyddio arian sydd yn perthyn iddyn nhw ac i'r elusen i wella tai wrth werthu un tŷ, wella un arall. Dyn nhw'n caniatáu hynny. A maen nhw'n gofyn bod yr rhenti yn rhenti sydd yn gwneud hi'n bosibl i ni gadw'r tŷ mewn rypa o'r rhent felly ac wneud chydig o elw. Ac yn y gorffennol, dyma yr esgylistod sydd bod yn y gorffennol o un o ran ochr y tenantiaid ydy nad yw'r rhenti ddim wedi bod yn digon a yna beth amhorodrwydd i godi'r rhenti. Hynny'n naturiol yn dydy, ond fedrwch chi ddim cadw tŷ mewn rypar pe mae'r rhent dydwch o dan 20 ceiniog yr wythnos.